Doa paginta wari erpagi-pagi enda. Ope denga kita reh ku Tuhan, sipuji lebe gelarNa arah kitab ende-endenta nomor 113. Siendeken kari ayat 1 ras 2, ipandu anakta Esri. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Medak aku nduari daging bugis pe, sangat kundul aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Gegeh ni dagingku ipesuang Kam, kudahi dahingku wari enda Kam. Pasu-pasu aku ras dagingku pe, natapi matangku lalap bandu pe. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, kataken kami man bandu, i bas penemanindu kami wari berngirim nai i bas kami tunduh. Seh paksa erpagi-pagi enda Bapa, enggo ka kami ipemedakkenndu lit i bas mejuah-juah. Dem alu daging bugis, mata kami terang, ukur kami meriah, lako guna ngaloken ras mendalanken wari si sendah. Ope denga kami dalanken kerina aktivitas kami, reh kami muji-muji gelarNdu, Tuhan. Enggo iampeken kami puji-pujin kami. Alokenndu min, Tuhan, gelah arah e pe tambah ermulia gelarNdu i bas geluh kami. Sekentisik nari ate kami ndekehken kena kataNdu. Jadikenlah kataNdu enda jadi tendang ras peciken man kami i bas kami ndalanken aktivitas kami wari si sendah. Sampatindu kami kerina Bapa si pulung i bas Zoom enda, gelah ngasup kami ngaloken ras pendengkehken kena kata Tuhan. Terlebih-lebih kemahenNdu si ngenahken kataNdu bas wari si sendah emkap pertua kami, Pertua Bapa Paskal Sembiring. Pasu-pasundu persikapenna Tuhan, gelahna kai pe si pesehna enda pe rehna i bas Tuhan nari, gelahna ngasup ras pe beluh kami makekenca ras pe ngalokenca i bas kegeluhen kami. Bage pe nora kami, nora nande Mika, si mbabai doa syafaat bas wari si sendah. Tuhan, persikapenna ras pe kesediaan waktu si enggo berekenNdu man kami kerinana, gelahna banci ka kari kerina itotoken nora kami enda pe endeskenna kena ku bas tan Tuhan. Bage pe kami kerina si enggo si pulung i bas Zoom enda, pasu-pasundu kami, Tuhan. Benaken kami me doa pagi kami enda i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami man bandu. Amin. Ope denga kita ndengkehken kata Dibata, rende ka kita lebe i bas kitab ende-endenta nomor 301. Siendeken ka kari ayat 1 ras 2 ipandu anakta Esri. Enggo sikap kami. KesahNdu si Badia nampati anakNdu. PedaNdu kap gegehku, bage pe tendingku, penampat bas geluhku, dat kepentarenNdu. Pengasup kami kerina, ndengkehken kataNdu, la tutus megikenca ajar ras pedaNdu. Kula tendingku ngadah ku Kam, o Tuhanku. KataNdu kap, o Bapa, pemetang geluhku. Ndai ndesken kami man abang kami, Pertua Bapa Paskal. Benaken Bang. Senina ras turang si kelengi Tuhan, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata i bas perjumpanta pagi-pagi enda, mari ertoto kita. Ras kita ertoto. Kataken kami bujur man baNdu, Tuhan, banci kami pulung i bas jam 2 pagi bersama kami i bas wari sendah. Tuhan, ate kami ndengkehken kataNdu, gelah banci jadi jemaken kami i bas wari si sendah. E maka Tuhan, erbelas dage Kam, pasu-pasuNdu anakNdu si mbelasken kataNdu, pasu-pasuNdu kami si megiken kataNdu, maka tangkas pengangkan kami arah kataNdu si sehkenNdu man kami i bas pagi wari enda. I bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas pagi-pagi wari enda, sibuat i bas Kitab Masmur, Kitab Masmur 36. Kitab Masmur 36 ayat 8 seh ayat 10, ogeken kami jenda nari Masmur 36 ayat 8 seh 10, bagenda kata Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu si tetap e. IkawaliNdu kami i teruh kabengNdu. Besur kami man pangan si isikapkenNdu riba-iba. IbereNdu kami minem i bas lau belinNdu si malem. Kam kap ulu kegeluhen. I bas sinalsalNdu idah kami terang. Senina ras turang, Kitab Masmur 36 enda si jadi renungen man banta erpagi-pagi enda, guna mpersingeti kita seh ja pengangkanta, seh ja penggejapta, bage pe seh ja pengidahta bas kegeluhenta enda, uga keleng ate Tuhan bas kita. Uga keleng ate Tuhan erpagi-pagi nari ciger seh karaben i bas wari si nderbih. Uga keleng ate Tuhan erpagi-pagi nari ciger karaben seh berngi kari i bas wari Rabu sendah enda. Senina ras turang, adi ateta tuhu-tuhu nggejapken, ngidah uga keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta, mari dage siukuri i bas kegeluhen enda, uga banci kita pagi-pagi enda nggeluh, banci kita ercakap-cakap. Sibuat saja lebe sada contoh, adi oksigen bas ruangen si paketa gundari la lit, ntah labo kita banci ercakap-cakap i bas Zoom enda. Bage pe, andai saja i bas wari sendah udan baho sada minggu saja, ntah banci setengah kernep manusia i bas wilayah si kena udan baho e. Bage pe ntah terjadi angin puting beliung si banci merobohken rumah-rumah ras batang-batang kayu. Tapi banci kita teneng, banci kita erdahin, banci kita berkat rumah nari sidahiken dahinta, seh ka kita bas dahinta, la ka macet, banci ka kita ndahiken pendahinta, baik si ku kantor, baik si erminaga, ntah kai pe dahinta si setiap wari, banci kerina sidahiken. Adi sikejapken, kita nge si ngatursa kerina maka banci enda erdalan siklus enda alu mehuli. Seh ja nge kemampunta untuk ngaturken maka wari si sendah banci erdalan alu mehuli. Segala teori si lit labo banci ngaturken maka sendah la udan, maka sendah la melas. Kune saja kak ndu rempet suhu udara bas wari sendah 45 saja, si umur 60 ku das enggo berbahaya. Enggo keri, lanai bo ngasup menghadapi suasana bage. Enda hal-hal si terjadi, senina ras turang, secara umum bas kegeluhen enda, si banci la sigejapken. Si sigejapken hanya adi kena ku pribadinta. Contohna saja ningku aku, bas piga-piga wari enda, aku mulai aku tersungkun-sungkun. Tuhan, apakah karena usiaku enggo 60, daya tahan fisikku lanai kuat, lanai megegeh? Sebab piga-piga kali aku asal mulih pertemuan, pertemuan MBS, pertemuan Persada Sembiring, mulih enggo kari magin. Jadi, menjadi koreksi man bangku, menjadi penggejapen man bangku, Tuhan, kepeken lit batas-batas kemampuan si lit bas aku, si mungkin harus kujaga, harus kukondisiken rikutken situasi ras keadaan. Jadi kemampuanta, kemampuan si lit bas kita hanya terjeng mengkondisiken ras situasi ras keadaan si lit. Bage pe nina ndai pemasmur ndai, masmur enda masmur Daud nina, "O Tuhan, andiko ergana keleng atendu si tetap." Engkai maka lit kesaksian bage bas Daud? Sieteh gua turi-turin Daud, 3000 kalak tentara pilihen ngayak-ngayak ia, la ndat ia. Ban gegehna nge Saul, ban gegehna nge Daud, ban hebatna nge Daud, maka banci ia terhindar dari pengayak-ngayak 3000 tentara Saul. Lang, gejapkenna bahwa Tuhan tuhu-tuhu keleng atena. Adi gundari kai dage si ngayak-ngayak kita, kai si ngelis-ngelis kita bas kegeluhen enda? Melala. Banci demam berdarah, banci COVID, banci melala penyakit, banci masalah lalu lintas, banci melala hal erbagena. Banci melala musibah si banci terjadi bas kegeluhen si ngayak-ngayak, si ngkelengi kegeluhenta. Tapi teklah kita, bagi kiniteken Daud enda, kita lepas labo erkiteken hebatta, labo erkiteken kuatta, labo erkiteken beluhta, tapi erkiteken keleng ate Tuhan si tetap lit bas kita. Maka nina pengakun Daud, "Ikawalindu kami terus i teruh kabengndu, i teruh kabengndu, i teruh sayapndu, bagi anak, bagi indung manuk njagai anak manuk, ijagaina anakna." Bage pengkawali Tuhan si gejapken Daud. Enda kam si menjadi persinget kita bas pagi-pagi wari enda. Maka banci kita tetap ndalani kegeluhenta alu mehuli, alu sikap. Enda kerina erkiteken pengkawali Tuhan. Labo lit gegeh bas kita, senina ras turang. Terdoken si ayat ku-9 katakenna, "Besur kami man pangan si isikapkenndu riba-iba. Besur kami man pangan si isikapkenndu riba-iba." Adi akapndu perlego saja bas Indonesia enda setahun, dekam lanai bo lit beras. Lanai bo lit beras, lanai bo kita man. Kita mi hanya menanam ngenca. Si peturahsa, si erbansa cuaca mejile, pupuk ninta, oke, pupuk hanya menambah atau memupuki untuk memberikan kesuburan. Tapi dina la peturah Dibata, la peturah. Apakah sigejapken selama enda maka nakan si rumahta kerina erkiteken ibereken Tuhan proses si lit bas alam, bas ingan tading enda, banci peturah pangan. Si inget nge makana banci sidalani kegeluhenta kerina erkiteken proses si enggo iaturken Tuhan, kita hanya menyikapi proses kak ngenca. Kegeluhen enda senina ras turang kita hanya menyikapi. Menyikapi alu, adina sisikapi, alu kerajinen, alu pengendesen man Tuhan, rezeki reh man kita. Tapi alu la sisikapi, maka kita ikalahken oleh situasi lit. Bagi Daud pe isikapina, kiam ka nge ku gua-gua, kiam ka nge ku kerang-kerangen, la ngadi la isikapina enggo ia tangkap tentara Saul. Bagi kam bas kegeluhenta enda pe, keleng ate Tuhan harus sisikapi, la kita banci tinggal diam. E maka nina, iberekenndu kami minem i bas lau belinndu si malem. Berekenndu kami minem i bas lau belinndu si malem. Seandainya la lit lau senina ras turang, uga kegeluhenta. Sejauh nge kita banci nggeluh adi la lit lau. La lit lau, cuba sada wari saja. La lit lau berdalan kita bas sada wari sendah saja. Enggo kita ribet kali, enggo ribet la lit lau. Lau untuk ridi, lau untuk minem, la lit lau enggo ribet deh. Sejauh ja kemampuan manusia menciptakan lau. Manusia kan hanya memakai, menyikapi dengan memakaikan, pakai ku rumah, itanggerken, diolah jadi kopi, diolah jadi untuk nakerken nakan, diolah untuk membersihkan diri, membersihkan pakaian, hanya menyikapi, memproses. Tapi janari sumberna, erkiteken keleng ate Tuhan, enggo isikapken Tuhan secara lengkap, secara sempurna untuk ipakaiken manusia. Apakah sigejapken e bas setiap wari? Sigejapken e bas setiap wari? Maka lit bas kita lau si inemta pagi-pagi enda, bage ka pe kan bas pendahinta, bage ka pe si pakaiken bas wari enda, e erkiteken keleng ate Tuhan. E maka senina ras turang, enda menjadi persinget man banta i bas pagi-pagi wari enda. Terlebih i bas ayat 10 uga pengakun. Pengakun Daud, maka enda menjadi pengakun man banta kerina i bas pagi-pagi enda, "Kam kap ulu kegeluhenku." Lit pengakuan bas Daud sebab gejapkenna si ndai, gejapkenna kerina si lit. Waktu, hari, makanan, tumbuhan, sumber bumi, kerina rehna bas Tuhan nari. E maka lit sada pengakuan. Enda me ate menjadi pengakuan man banta, ayat 10 enda menjadi pengakuan si amini bas kegeluhenta bas pagi-pagi wari enda. Kam kap ulu kegeluhen. I bas sinalsalndu idah kami terang. Senina ras turang, enda persinget man banta i bas pagi-pagi wari enda. Adi lit si amini bahwa Dibata ulu kegeluhenta, kai pe si terjadi i bas wari si sendah, kai pe si terjadi i bas wari sendah, kita melihat terang. Kita tidak melihat gelap. Ula kenca macet muat kita lawes kari erdahin. Kita tidak melihat gelap, tapi kita melihat terang. E maka la kita emosi menyikapisa. Ntah banci jadi usahanta bas wari sendah la erdalan bagi seharusna. Tapi erkiteken tek kita, Tuhan ulu kegeluhenta, maka i bas sinalsalna siidah terang, maka la kita tidak menjadi jatuh, kita tidak menjadi down, tapi kita melihat terang i je. Bage ka pe ndai nuriken diakenta bahwa ada proses rumah sakit yang akan dilakukan. Tapi ketika kita aminkan Tuhan ulu kegeluhenta, kita melihat terang dalam proses itu. Aku kuaminkan, maka Tuhan akan memakai diaken Nande Diki menjadi saksi bagi banyak orang uga menghadapi proses, menghadapi kerna penakit si reh. Banci jadi senina ras turang bas kegeluhen enda lit proses man banta, tapi kita kurang bersaksi. Bas kegeluhenta terjadi sesuatu proses, erkiteken kurang sigejapken bahwa je Tuhan berperan, maka la sibereken kesaksian man kalak. Uga penggejapenta Dibata engkawali, Dibata mereken nuduhken terang man banta. E maka senina ras turang menjadi persinget man banta, kai pe si terjadi bas kita bas wari sendah. Ingatlah, maka adi Tuhan si ban sumber kegeluhenta, maka bas kerina proses e, baik atau buruk, gelap atau terang, kai pe si terjadi bas wari sendah, maka siidah terang. Kita tidak panik menghadapinya, tapi siidah sada terang, maka siidah i je lit jalan keluar. Erkiteken kita erpengendes i bas Tuhan. Enda si banci ipeseh kami i bas renungenta i bas pagi wari enda, mari ras kita ertoto. Tuhan, ikataken kami bujur man bandu. Iamini kami erpagi-pagi enda, Tuhan, maka Kam sumber kegeluhen kami. E maka Tuhan, adi kami erpengendes man bandu, maka i bas ndalani wari-wari kami, terlebih bas wari sendah, la idah kami kegelapen, tapi idah kami terang. Idah kami rancangen Tuhan si begitu indah, i bas kegeluhen kami dikuatkan, kami diingatkan bahwa ketika kami datang kepada Tuhan, semua persoalan, semua problem hidup kami, kami akan menemukan jalan keluar bersama Tuhan. Bujur Tuhan, i bas gelar Anak Tuhan kami, Yesus Kristus, kami ertoto. Amin. Bujur bas kata Dibata si enggo isehken pertuanta bas wari si sendah. Dibata si masu-masu kita, gelah kita pe kerina megegeh i bas ndalanken aktivitasta wari si sendah. Enda ope denga kita masuk ku doa syafaat ibabai Nora Pertua Bapa Mika. Me enggo siap kam da? Eda kami, Nande Mika. Enggo, enggo diaken. Oke. Mari sipuji lagi Tuhan, sipuji lebe Tuhan arah Kidung Jemaat nomor 376. Siendeken kari ayat 1 saja, maka kari langsung kari babai edanta doa syafaat. Persilahkan kami man kam eda kami. Ya. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa si sembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, bujur kal kataken kami man bandu Tuhan i bas jam erpagi-pagi si lampas enda. Enggo ndai begiken kami kataNdu, malem kal ate kami, datken kami pasu-pasu arah kataNdu si enggo dengkehken kami. Sebab tek kal kami, kataNdu enda jadi tendang bas dalan kami, mbabai kami ku bas dalan kebenaren si enggo berekenNdu man kami. Bage pe man pertua kami si nehken kataNdu, pasu-pasuNdu ia, gelahna ia pe tetap ndatken kemalemen ate. Janah la erngadi-ngadi terus ipembarkenna kataNdu man kerina jelma. Tek kal kami, Tuhan, pasu-pasuNdu maler man pertua kami enda. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan, tole kami reh ertoto secara khusus nandangi turang senina kami, Bapa, si paksana sakit bas paksa enda. Emkapken diaken kami, diaken Nande Diki, i ja i bas waktu si enggo tetapkenNdu man bana, makana ia pe ngelangsungken tindaken operasi si ilakukenna. Tuhan, pasu-pasuNdu kemahenNdu enda. BerekenNdu ia gegeh, berekenNdu ia pasu-pasu, gelah ngasup ia ndalani kerina kai si paksana idalanina. BerekenNdu ia kesehaten, angkatkenNdu kerina sakit pinakitna. Pasu-pasuNdu pagin dokter si ngerawat ia, pasu-pasuNdu kerina tim paramedis si ngelakuken tindaken operasi kerinana. Enda kerina endesken kami ku bas tanNdu, Bapa, sebab labo lit gegeh kami adi la kin campur tanNdu bas si kerinana. Tek kami i bas kuasa Kesah Si Badia, Dibata si masu-masu kemahen Tuhan enda diaken kami enda, gelah ia pe banci pulih i bas kesehatenna. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe la kami lupa ertoto Tuhan, kerna turang senina kami Bapa Tian Ginting. Enda pe itehndu Tuhan, maka anak kekelengenndu enda pe lit bas keadaan sakit. Enda pe mindo kami alu teruh ukur man bandu. Pasu-pasundu anakndu enda. Berekenndu ia semangat, berekenndu gegeh kuasa Kesah Si Badia erdahin i bas ia. Gelahna i bas kerina tindakan pengobaten turang senina kami Bapa Tian pe banci erdalan alu mehuli. Jenari turang senina kami enda pe banci sehat dingen ngasup ia nggeluhken geluhna bagi si enggo tetapkenndu man bana. Kuah kal min atendu Tuhan, enda pe labo lit gegeh kami adi la kin kami mindo erpengendes man bandu. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe kerna Nora pandita kami, Pendeta Abel. Enda pe mindo kal kami man bandu Tuhan. Mekuah kal atendu Tuhan, Kam si masu-masu Nora kami enda. Berekenndu ia semangat, berekenndu ia gegeh, gelah pemulihen kesehatenna banci sempurna Tuhan bagi si enggona. Gelahna ia pe banci terus mempermuliaken gelarndu, ersaksi uga belinna kerna kuasandu erdahin i bas kerina dampar kegeluhen si dalanina. Gelah Nora kami enda pe terus banci ngasup ngelai bas peken anggurndu. Tek kal kami Tuhan, Kam si masu-masu Nora kami enda, gelah ia pe banci pulih i bas kesehatenna. Bage pe man pandita kami si ngarak-ngarak, Kam si mereken semangat, Kam si mereken kesehaten, gelah pandita kami pe terus ngasup ia ngelai bas peken anggurndu, amin gia pe bas paksa gundari enda ia banci denga paksana ngelai Nora Pendeta Abel bas paksa enda. Endam Tuhan, tek kal kami, endesken kami kerina enda ku bas tanNdu, sebab labo lit gegeh kami, Tuhan, adi la Kam serta ras kami. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe tole kami la lupa ertoto man bandu, Tuhan, kerna kepanitian si enggo terbentuk i bas runggun kami, runggun GBKP Tambun bas paksa enda, emkapken panitia janji iman, enda pe Kam si masu-masu, Tuhan, gelah ia pe banci ndahiken dahinna alu mehuli ras payo bagi si ngena atendu. BerekenNdu semangat man kerina panitia, gelah banci dahikenna dahin e alu tutus dingen bujur ukurna dingen tetap erpengarapen man Tuhan. Bage pe kerna panitia IMB. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu, gelah panitia IMB pe banci ka ndahiken dahinna alu mehuli dingen tetap erpengendes man Tuhan. Bage pe kerna panitia pembangunan gereja, bage pe kerna panitia kerja rani, enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah kerina banci dahikenna dahin e alu mehuli dingen payo bagi si ngena atendu. BerekenNdu ia kerina kesehaten, berekenNdu kemalemen ate, berekenNdu pasu-pasu, gelah tuhu-tuhu Tuhan, kerina dahin si dahikenna, ia ndahikensa kerina tempat-tempat dahin guna Tuhan saja. Tek kal kami man bandu, kerina enda endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe Tuhan kerna panitia Natal, enda pe Tuhan Kam si masu-masusa, gelahna seh pagi waktuna banci kerina erdalan alu mehuli. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, tole pe kami la lupa ertoto kerna anak-anak kami, Permata. Ja Kam tap si masu-masu anak-anakNdu si nguda enda kerina Tuhan. Si kin iakap Kam ia enggo pantas ndatken teman geluh, enda pe tek kami, Kam si masu-masu anak kami enda kerinana, gelahna bas waktu si lanai ndekahsa pe, ia pe banci jumpa ras temanna, ras teman geluhna si enggo tetapkenNdu man bana. Bage pe man anak kami Permata, si langa ndatken pendahin, enda pe mindo kami alu meteruk ukur, gelahna anak-anak kami enda pe banci ka ndatken pendahin bagi si enggo sikapken Tuhan man bana. Bapa, bage pe Tuhan, man anak-anak kami si paksana ngikuti ujian, baik anak kami si kitik, terus ku si kuliah denga, Tuhan Kam si masu-masu, gelahna anak-anak kami enda bas ngikuti ujianna pe ngasup ia ngangkaisa, ngasup ia ndahiken kerina tugas-tugas si enggo ibereken man bana. Gelah tuhu-tuhu i bas ujian enda pe tuhu-tuhu anak kami enda banci ndatken hal si mehuli si rehna bas Tuhan nari. Tek kal kami man bandu, Bapa, Kam tap si masu-masu anak kekelengenndu enda kerinana. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe kami la lupa ertoto man bandu, Tuhan, kerna turang senina kami si langa ndatken tuah seh ngasa paksa enda. Enda pe mindo kami alu meteruk ukur man bandu, Tuhan. Pasu-pasundu ia, berekenndu gegeh, berekenndu kesah kuasa Kesah Si Badia man bana. Gelah ia pe Tuhan, la ngadi erpengarapen man Tuhan, gelah bas waktu si lanai ndekahsa pe, datkenna tuah si rehna bas Tuhan nari. Tek kal kami man bandu, Kam tetap si masu-masu turang senina kami enda, gelah tetap ia erpengendes man Tuhan saja. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan, adi kentisik nari kami pe enggo kandungi i acara ibadah kami bas erpagi-pagi si lampas enda, Kam tetap si masu-masu kami kerina, bas kami ndahiken kerina pendahin kami, usaha si enggo berekenndu man kami, Kam tetap si masu-masusa, gelah kai pe si dahiken kami gelar Tuhan saja tetap ermulia. Bujur kal kataken kami man bandu, bas jam erpagi-pagi si lampas enda Tuhan. Alemindu kami bas kerina salah dosa si ban kami, gelah kami pe tetap metunggung i adep-adepenndu. Bujur Bapa, endesken kami pertoton enda ku bas tanNdu, sebab reh kami ertoto, mari dage kita ras ertoto bagi si niajari Tuhan man banta ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bage pe ni Surga. Bereken min man kami nakan si cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si delat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Amin. Bujur man noranta si babai doa sapat, makana ibadah pagita enggo kadung i bas wari si sendah, Tuhan si masu-masu kerina aktivitasta. Man kam bibi kami diaken nande Diki, semangat megang kam, Bi. Sabar, Tuhan si masu-masu. Ya, amin. Semangat. Selamat pagi, Jojoa, selamat aktivitas. Jojoa.